33 guley. No ko koy Mengenî yo, siperî vera Wanî sera. No ko leyrê Nemrûtî yo, verdê siperîya dûşnedê Nemrûtî ya. Hetêdê to hewrês girêdano, asoy Qafqasan o, hetêdê to secade warê Eceman o. Sertûlikandê koyana goşey çemçîlikan, awan ser o bewranê kovî, ewbola kospesan, refê zerejan. Camêrdey nemdir nêbena, kes qed nêbi lejdê jewanjewkîya qe bin nêkewtî hezar serran ra nata xortên nêjan. De bê senî to pey bihesnimi? Gulbey qulengan nîyo no, azmêna zeyça estaran nîya. 33 zerrê guleyinî, 33 çimeyê gûnî nêrêjikênê, pindol bîyê no koya. Binîda kaşekî ra arwêşê werişt. Paştîya ci gewr beleki, binê pîzî çix sipe, arwêşekêdo kovîyo digane belengaz, zerrî pîze ra vijyaya winî reben, teslay kê dinya ra fîneno. Teyrî qû nêkerdêne, şewra rew bi, şewdirêdo paka û bêeger bi. Winîya 33in ra jewê, por û erdîşi vincewê, giryaneya eşpij û kerceyê, paştî diskaya pîze ro hendok veyşan o. Winîya destê ci yê girêdayey, egîtêdo şeşkapok û zerşebat, finê winîya arwêşekî ra, finê doşî ser winîya xo peynî ra. Filîntay ci ya nazdar amê vîrî, balişneri bin di heredîyaya, cihnîya ci amê vîrî, a deşta Herranî ra tey ardibî. Tûliktê ci ya mûreka kuho, çarebeşi, hîrê lingê bazinî, meşê ci rewan û lezgîn, mayîna ci ya kumêta seglawî, senî pîya perraybî binîda Xozatî ra. Nika wina bêçare û girêdaye, wina lûlîya tifinga serdini peyo nêbibîyayê, şayênê xo çekerê dîyarandê koyan. Nê koy tey birayê, qedrê ci zanenê. Ewelalla nê warey kê nêşermaynenê, risya nêvejenê destanê hunerinan, ê ki wela serdê carî, zûlêra marî, a diqelxanîya tîjî vera çîkê erzena jû finit pernenê. Nê çimî qe caran çal ro nêgunayî, çimê ki veror vînenê xişmanê gabanandê hewrêsî bendan, bêbextîna nermik û vewrina ê lewe û zinaran verî ra zanenê. Çare çinê bi, ferman deyabi, teqez do bikişîyayê. Hinî wa çimê ci mar û milawinî, zerrîya ci teyranê belatî biwerdayê. Ez kişîyaya neqebêdê koyan û daldeyîna, wextan ra wextê nimazdê şewdirî di, gûnî mîyan di paştî ser ramedêna. Ez kişîyaya hewnê mi şewan tarêrî, kesê mi çinyo ki vajo xeyr geyro, ganê mi gênê bêecel. Nêdarêno kitaban, ferman veto paşayê, kişîyaya qetew bêpers, bêsedem. Kewray mi, halê mi ewna binuşi, beno ki vajê vato vato yo, gulsîney nîyê, guley domdom yo fektê min ê lete lebarîya. Fermanê kiştişî ard ca, mijê koyo kewe, vay şewdirîyo nîmaya gûnî dalawna. Dima ujaka de tifingî pêaziknayî, pistin û tûnikê ma hêdî hêdî sahnayî, rind û rind tey geyrayî. Mûndîya min a sûra Kermanşay, tizbey mi, qutîya min a titûnî girot û şî. Hîrê heme zî xelatî bî welatê Ecemî ra. Kewrayê, birayê ma bi gûnîya pêya bestîyayê, bi kom û dewandê overîya ma keyney dayê pê seserrana. Embiryanê mi pê kalekîya, kergê ma benê têmîyan, nêzanayîş ra nîyo, pêzanayîş ra o. Ma bi hîla pasaporti nîya. Semedê kişîyenda ma na ya, hinî raybir vijêno namey ma, qaçaxçî, virranker, bêbext vajêno. Kewray mi, halê mi ewna binuşi, benok vajê vato vato yo, gulsîney nîyê, guley domdom yo fektê min ê lete lebarîya. Pirodê la pirodê, ez gengez nêmirena. Çeyley mi arjina di mermorîyawo. Jewok hewal ra bizano, mi ci rê son wendo xwu pîze di. Pêrê mi çimê xwu day Riha vero, hîrê zî biray xwu nay ser. Hîrê xortê ze verraşî, dinya ra mirdî nêwerdo, hîrê girê bêmirazî. Dizikan ra, tûlikan ra, serdê minaran ra, domanê eşîran ê ko û kewrayan, çoşmey ci gêrîyaybî, wexto ki dişmenî vero vijîyayê, hewna zor zimbêlê ci ariqîyayê. Xalê min o qij, xalnezik, xorto çeleng, gandê xwu ser şenik, esparê do weş. Vato pirodê bireyno, ewro roja namûsî ya, ew estora xwu çembel daya.